Tšau YouTube'i vaatajad. Minu peal on üks äge Mustang, aga see ei ole niisama Mustang, see on Salini Mustang 2019 aasta. Ja mina ei ole varem Eestis sellist autot näinud. Ma arvan, et ega neid võib-olla ongi ainult üks. See on siis põhimõtteliselt on baasiks võetud 5-liitrine Coyote Mustang ja Saline siis on teinud enda nii-öelda versiooni sellest. Saline on siis USA tuuningfirma, kes siis neid modifitseerib. Sellel konkreetsel autol on siis peal kompressor ja jõunumbrid tehasest 552 kilovatti. Ja lisaks siis mootorile nad muudavad ka vedrustust tavaliselt. Siin on näha, siin on teised vedrud. Siin on silladetaile vahetatud, ehk siis ta tehakse ringraja jaoks juhitavamaks. Ja muidugi välimus. Siin välimusest on see auto kohe ära tuntav, tal on Salini väljed, mis on näha, tiivad on laiemaks tehtud ja esiots on samuti agressiivsem ja pidurid on teised. Siin tegelikult neid muudatusi on omajagu ja samuti näitame salongi ka, et salongis on ka pisidetailid, mis reedavad, et tegemist on Saliniga. Aga sellele vaatamata on kliendil ikkagi võimsust vähe ja Magnus juba putitab. Mis me teeme on see, et kuna tal on originaalkatalysaatorid, siis need jäävad piirama. Ja nüüd me paigaldame siis järelturu kollektorid, mis on siis nii-öelda long tube ederid, ehk siis need torud on pikad, need tulevad põhja alla. Ja siin pärast neid kollektoreid saame näidata, tuleb sportkatalüsaator. Nagu varasemates videodes oleme juba näidanud ka, et sportkatalüsaator on kordades peredam, et siis mahab seda võimsust läbi. Nii, selline asi läheb sinna külge. Ja lisaks sellele siis on klient endale tellinud ka porla väljalaske. Porla väljalase tuleb siis auto lõpuni välja. Siis vahetame ära ka kompressori ülemise rolliku. Ehk siis anname veel kompressorile seda kiirust juurde ja sealt siis tõstame rõhku ja suurendame võimsust. Lisaks sellele on klient ise tellinud siia veel mõned sellised välimuse asjad. Kui sinnamaani jõuame, siis näitame neid ka. Et tahab seda autot natukene veel edevamaks teha. Ja summutit modifitseerime ka lõpuotsast. Kliendil endal on seal, võime siin näidata, teistsugused summuti otsad pandud. Et kuna ta tahab neid säilitada, siis on natukene vaja seda porlat modifitseerida. Eks igal kliendil on omad soovid ja omad maitsed, et täpselt nii me teeme, kuidas klient soovib. Ja siis läheb see auto sõnasse ja vaatame, mis sealt need numbrid välja tulevad. Et kindlasti saab raju asi olevat, kuna ta juba tehasest on päris võimekas. Nii et hoiame silma peal, vaatame, kuidas meil läheb. Nii, tulles tagasi veel kollektori juurde, siis siin on hea võrdlus kohe. Originaal versus siis järelturu oma. Siin on näha, et originaali kollektor lõpeb juba siin ära ja siis on juba katalüsaator. Aga long tube ederil siis on näha, et tegelikult kollektori torud jooksevad päris pikalt edasi ja alles katalüsaator tuleb siia otsa. Ja originaalidel seda ei ole, aga mida meie peaaegu alati teeme on see, et me paneme siia peale ka kuuma teibi. Kuna seda toru osa on palju, siin on kuumust palju, need torud on punased, siis see kõik õhkab kapoti alla kuumust ja on olnud ka olukordasid, kus mingisugused juhtmed ja voolikud kipuvad sulama. Et siis selle kaitseks me mähime nad ära ja see isoleerib selle kuumuse ära. Nii, tulin vahepeal piilama, kuidas Salini Mustangiga läheb. Ja Magnus on vahepeal juba summuti esimese otsa külge pannud. Ja nagu näha, siis on siin ilusti kollektorid näha, need tulevad siia põhja alla. Siin on katalüsaator, siit läheb edasi. Väike X-pipe
ja niimoodi siit lõpuni välja. Hetkel siis tegeleme nende summuti otstega. Porla enda otsad on sellised, et üsna pisikesed võrreldes sellega, mis kliendil varem oli siia pandud. Ja piilume neid lähemalt ka. Nii, siin töö käib vasaku poolega. Nagu näha, siis need on nii palju suuremad, et päris kõrvuti ära ei mahu. Selle tarbes on siis vaja teha siia väike selline torujupp vahele, et need otsad läheksid laiali rohkem ja need mahuksid ära. Sellega siis praegu siin tegeleme ja vaatame, kui see valmis on, kuidas siis välja paistab. Noh, tere tupse. Tere tups, jah. Kuidas läheb? Keeruliselt. Vaja teha asjad suuremaks ja... Sul on vaja offseti ajada või? Offseti ajada, jah. See peab jääma nagu... Laiali. Jah, vahe peab paika jääma ja pärast langesse ka ära mahuks. Ma vaatan, ma näitan seda autot, näed, see on see, mis on siis Dünasse pandud mulle järgmine nädal juba. See on siis, näed, Saliin Supersaarser. Ja siis järgmine nädal on Düna, nii et jõuab valmis või? Peab jõudma. Et siin on, sumps on tegelikult nagu pall, aga lihtsalt nüüd selle iloosa tegemine, kuna kliendile oli eraldi soov, et ei soovi neid jätta, mis originaalis olid, porlammad, et on suuri neid mufflerid. Aga et nüüd need siin ilust ära mahuks viisakalt ühtemoodi, et oleks sümmeetriline, siis on natuke keeruline teha neid. Et kuna ta nii hästi ikkagi taas... Sul on midagi keerulist ka? Aega nõudav? Jah, aega nõudav. Ilusti tahad teha, siis on ikkagi võtab see aega. Just, et nagu oleks nagu viisaks vaadata ka, et kui vaata sumpsi sisse, et ei oleks lihtsalt niimoodi, et sul on nagu, et kuskil nii-öelda nurgas... Näita seda eelmist torujuppi, kuule vaata siin sedasi oli tehtud, et nii saab küll odavalt tehtud. Sa võtad roostevaba toru, lased miigiga kokku plärinal ja siis need kõik need täppe ja juurakaid on täis, siis lükkad teise toru ühe sisse ja siis... Kui seda veel vaatad ka siit otsas sisse, siis näha, et need kõverad torud paistsid. Ja võtad kliendi käest raha ära ja ongi hästi nagu. Plus, et siin on vaja nagu 2 erada auka ka veel teha, et nad oleks nagu... See on rubriik, et sõber teeb odavama. Jah, et saab nii ka teha, aga mitte silma eest. Ei, seda jah, see peab jääma ja. Et nõme on ka, et võtad suure hunniku raha ära ja siis on nagu see, et aga näed, sain siukse asja, et no ei istu kuidagi. Et üritaks ikkagi viisakalt ja hea. Ahoi! Istun järgmises Ameerika autos. Neid on millegipärast rohkem kui Jaapani autosi viimasel ajal, aga selleks on ilmselt põhjus ka, sest nad on oluliselt soodsamad ja need on läinud massidesse. Nii et tegemist on siis Ford Mustangiga. Ma kohe vaatan, see on 2019 aasta mudel, Saliini kompressor kitiga, nii vaatan, et siukene äge kompressori komplekt on siin peal. Ja see on siis väidetavalt juba Rootsis seadistatud, aga klient ei olnud rahul tulemusega ja nüüd minu asi on siis üle vaadata see vana seade, teha oma nipid ja trikid siia sisse ja vaadata, kas hakkab hauajõudu tootma ja muutub kiireks ja lisaks sellele veel tehti siin midagi summutiga ja siis kompressori rattaga vahetati vähemalt, et natuke rõhku juurde saada. Ja nüüd ma siis loen juba faili välja, siis tuleb siin ja kui see fail on käes, siis hakkame oma matchikut tegema. Kõigepealt loomulikult ma teen siin tõmbeid ja logisid ja asju, et vaatan üle, et kas tervis on korras. Ja ma ei ole veel vaadanudki, kas loodetavasti kütusepaak on täis, sest et päris tihti tulevad autod niimoodi Dünasse, et tuli põleb või on veerand paaki, aga ma teen siin mootori soojaks ja teen paar tõmmet ja ongi otsas. Või siis on see viimane tilk seal paagis kuum ja soe ja normaalselt seadistada ei saa. Aga selle kohe selgub siin. Nii et hakkan pihta. Esimesed siis baastõmbed tehtud. Siin on 0,85 barri ja sellega teeb siis
574 tegi kuumemalt ja 590 rattast tegi ta siis jahtumuspeast ja newtonmeeter on sama 740. Nii et see on siis baas, siit hakkame edasi ehitama. No nii, alustasime siis 574 ja 740 newtonit ratast ja nüüd on meil 677 ja 824 rattast newtonit, nii et ma vaatan kohe, keerame sinna, et ma lähen, teen väikse söögi ja siis punnin edasi. Praegu hetkel tundub, et kõige suurem viga, mis siin oli tehtud, oli see, et siin oli Saliini poolt oli tehtud väga konservatiivne süütetabel ja korrektsioon ja kui ma hakkasin sellega hullama, siis ma tean seda, mida konkreetselt sellise rõhuga see süütenurk peaks olema, et oleks okei. Ja ma ei ole veel piiri leidnud, päris seda õiget piiri, siis ma peale veel lõunat teen siis natuke edasi ja vaatan, kus kohas see knoki piir hakkab tulema, sest praegu hetkel ma tean seda, et mis peaks olema ühe barriga, 98 kütusega selle mootori knoki piir süüte nurga poolest ja sellele on praegu niimoodi, et ta toodab alt 0,85 ja üleval otsas kukub 0,55, 0,6 peale ja seal võiks seda süüdet olust rohkem olla, nii et möllame edasi. Tundub, et üsna lõpusirge, aga mulle meeldi, et üleval otsas rõhk nii palju kukub, et ta võiks sutsu vähem kukkuda ja ma siin igasugu asja proovinud. Võtsin juba sealt vaakumi vooliku lahti juhtklapil ja bypass-klapil ja ikka sama. Nüüd Magnus tuleb, paneme tal tutika rihma peale korra, vaatame, mis teeb ja siis see on selge, kas see leke on kuskil mujal või siis ongi, et rihm natuke libiseb. No see rihmaäär oli sutsukene purune ka, ma pesin selle puhtaks, aga rõhku juurde ei tulnud. Vaatame, näed, see bypass on siin. Saliini kompressori kiti seadet muudad, siis peab ka natukene süüte tabelitega tegelema, sest seal oli kõik asjad, õppimised, asjad, kõik nulli pandud ja tuleb.
no võtame kokku ka. Põhimõtteliselt see auto teeb 750 hobujõudu, kui ta on jahtunud, külm, värske kütus sees ja mingit probleemi pole. Ma sain aru, et omaniku arvates see konkreetne kit sellisel kujul peakski tegema 750 hobujõudu mootorist. Me saime sutsukene tsipa üle 700 rattast, aga kui see mootor on soe ja ma olen teinud mitu tõmmet järjest, siis sisselaskedembist olenevalt ja üldsegi muudest sisse imetavad õhutemperatuurist sõltuvalt hoiab ta 720 ringis mootorist ja niisugune 680-690 rattast ja see on nagu 900 newtonmeetrit mootorist, 870-850 rattast, ülikõvana. Selles mõttes nagu ma arvan, et see on piisav. Kui rääkida nüüd väiksest probleemist, mis mulle tundub, on see, et ta üleval otsas ei hoia rõhku ja mida pikem see päev nüüd oli, seda rohkem mulle tundub, et tegemist on sellega, et kompressor ei tooda enam juurde ja tal ei ole kuskilt seda rõhku tekitada ja õhukogust ja sellepärast see rõhk seal üleval otsas kukub. Proovisin võtta vaakumi ära, panime uue rihma, uus rihm tegi 0,1 barri juurde, aga kui ta nüüd soojaks läks, siis ikkagi kaob. Ja ega siin ei olegi midagi muud, võtame kokku, et selle rauaga mängisin ma selle tulemuse välja, nii et läheb siis homme hommikul, loodetavasti homme ei saja, läheb siis vaatab, kuidas ta tänaval ka käitub ja toimetab ja siis võib juba kliendile kätte anda graafikut välja printida ja klient saab graafiku 720 ratast, mis on siis aus sooja ilmaga mõõdetud tulemus või teeb siis sooja mootoriga mõõdetud tulemus ja ei ole seal mingisugust aga. Nii et arvestades seda, et ennem oli tal mingisugune 570, on siin ikkagi väga palju rohkem, nii et subscribe, like ja vaata, näeme jälle.